Þetta var lóð, hver er með stærsti brjóstið, nú skulum sjá. Leó, láttu slaka á, slaka á. Aðeins. Hvað segir þið? Getur ekki verið lengur úr það, stífuð? Já, það segi ég eitthvað falleg. Þú er svo skapt, góðir. Menn er svo skapt, góðir. Menn er svo skapt, góðir. Það er eitthvað til að ringja okkur morgun við reyðum.